Assalamualaikum teman-teman, berjumpa lagi di CCTV Bahari. Di video kali ini hanya sebatas hiburan ya teman-teman. Uji tes knalpot serigala saat melaju kendaraan dengan kecepatan sedang. Di video ini bukan ajang balapan teman-teman, ataupun ugal-ugalan, jadi jangan dicoba-coba. Video ini bukan siapa yang paling cepat, karena sebelumnya kami udah janjian terlebih dahulu sama truk yang ada di depan. Tidak saling mendahului karena truk yang ada di depan adalah teman saya sendiri. Terus channel kami agar kami lebih bersemangat lagi memberikan yang terbaik. Buat teman-teman yang belum subscribe, ditunggu ya teman-teman subscribe-nya. Terima kasih. Kita lanjut videonya. Cikidot. A few moments later. Kayak gini aja. Nempel saham. Balas deh yo. Ah, cindul. Ngerung-ngerung sampai mau dong.
mobilnya sing samping hijau kok gerung-gerung tok dancuk. Ora gelem balap sih ya. Gur ngas-ngas tok dek. Apa gur ngengos-ngengos tok sing mau sing Ora ijo. iya gelem balap. Iki balap tak keseneng kok. Iya. Harus lewat ketinggalan tak kejar ngono. Emang gur ngegas tok emang sing ngono mau. Ono barang mengkos menges ngono barang. Tapi gur sedih lu. Paling sangat sangat. Buat apa paling? Stop jam malam. Tas angkot. Tas knalpot. Ngaku. Wak. Iso abang terus. Panan kiri anjing. Lo tambah banter ragorin nganu sih deh, rago tertangan sih. Mau wis mobil truk kae wis pakai pancing kok ya. Iya, Kabar ora gelem balap sih ya. ngarep enak sih mau enek anu ketukep traksi gini. Tapi kalau Terima balap kasih ya, sudah sama menonton sih, video kita dari pakai kami. Ditunggu video berikutnya. Assalamualaikum.